Charik tanchut burit nya udah. Udah. Eh bula ah. Agam kena orang ngadu iya tu. Bunyok ngukir. Ini dinamakan tekoyong. Tekoyong pasang. Nya manah iya gaga kena nitih rebut nya. Yo sigi bekena iya tu. Bunga apa ini kawan? Bunga terong. Hmm. Pada tu bunga terong. Hmm, bunga terong. Dah. Tu kitai ke mutung ukiran yang nak lekat dekat baju. Ha. Pertama kali saya buat benda ni macam ni eh. Saya tak tahu apa tapi saya uh, orang cakap berdikari. Kan? Berusaha untuk membuat baju burek ni. Uh, baju burek. Orang cakap baju burek lah. Pakai pisau potong bawang tu. Tapi kerja macam ni kena seni orang cakap. Lemah lembut, ha, kena bersabar. Dah dekat-dekat nak balik ke Semenanjung baru saya terfikir benda ni saya nak buat lah. Benda ni bukan senang nak buat ni. Tengok macam senang kan, tapi dia rumit bagi saya. Ha. Yang ini kita gunakan, yang benda ni yang kosong ni, yang ini kita buang. Nampak? Okey guys, dah jauh malam ni guys. Kan? Tapi saya berusaha sampai pukul 12 tengah malam. Okey, video seterusnya. Ah, kaban. Beketuk gambar corak. Ya ke ya ke lekat aku ba baju aku ah pama diri ngadu utai tu ah. Dah siap. Tu gambar dilukis aku dulu sebedau aku ngelekat-ngelekat aaa biji-biji tekuyung aku nya. Okey, kira naka tu aja lah aku belajar jam pun dah semak pukul 12 malam. Nya dah. Setakat ke dah digaga aku. Naka tu aja lah. Aku ka berehat dulu. Okey, siap depan. Kitai udah ngelekat ke biji-biji kuyung kitai nya udah diberi gam agang. Jadi kitai ka ngena ke belakang agi nguji ke belakang enti tu dah rangkai kuyung dah lekat ba gam nya dah rangkai semua indah baru kitai agi mulai ke belakang kerja kitai. Okey. Tu gambar chuan iya ke dikena kitai ba belakang baju buriak kitai lagi. Haa nya iya chuan iya. Lagi aku mutung iya, muai iya. Taki chelum-chelum tu. Haa ti baka tu iya. Uriak ka kitai, kuriak ka kitai, haa buai kitai. Ti bisi lubang nya guna kitai. Okey guys. Video seterusnya. Agi start belabuh. Nyambung ke baju burik aku tu. Tu semua dah lekat aku tapi aku ka nyait dah tu lah. Tai ka nyait tekuyung. Ukai nyamai ka nyait tai tu. Pama diri pedis. Ni tadi. Ha. Masuk kia, masuk ke dalam baru. Sok tu baru ke buat ke tekuyung nya. Enda tercabut. Sik semua bisi meda chara aku ngadu tu salah ke ba video ku tu kita anang enda ngebetul ke iya tu baru belajar tu ngadu ti ku tu.